Vona ku na loyi a nga va rhuma. So loyi a chumayelaku a hi yena, ku na loyi a nga n'wi rhuma. So sometimes we believe aka vanhu lava hi va vonaka hi matihlo, then we become sinners. But the Bible says if we claim to be without sin, we deceive ourselves, ha tihembela hina, and the truth is not in us. Hi tihembela njhani, vamakwerhu? How do we lie to ourselves? Ava yi ri Bibele ya Xikwembu, va va na ntwanano ku ri loko hi ta vuya la, loko rirhangu ra Jeriko ri wa, leswi wena i fanele ku endla swona i ku boha ngoti yo tshuka enyangweni wa yindlu ya wena, wena i ta pona na ndyangu wa wena. A wu lo endla yini ku za i lava tintswalo? I lava tintswalo hi ku a wu endle yini? Twanani, yi ri Bibele ya Xikwembu, hi mhaka ku i va kombe ndlela ya ku baleka hi wona, i va nyike vutumbelo. Phela mo ni mi byela ku a va ta ya ka mufundhisi ku va ta kota ku pona kona, mara Xikwembu xi nga va yisa ka mufundhisi hi ku tiva ku.